Inniu tá meach an Nodanna Campála a thospaintíh. Dús beannomid bhróga. Níl tada níos measa rééis lá fada agus na bróga fleach báit agus sibh ag siúr agus sa chás seo ní gádúngach pápéir nuachta na áil agus ile agus an sin an bútaise nó an bróg líana go thomláin leis pápéir nuachta. Líorthaidí beaga agus iad a háisteach an sin. Iad sin a chuir isteach sa phobal agat agus be siad bea tírim chuid maidin. Cínte go dógta amach a pápéir san na gcuirte a chosúisteach. Agus sin nod campála an húsáideach díobh an sin. A chuile nún an seo. Táim cínte go bhfuil an téip seo feice agaí scoil nó Somália. Téip iontach brealáidir agus is féidir seo úsáid go minic I gásna ag an dála. Saolaí mar hampla grad a chóta agat agus tú mai siúil agus bhealach éigen stróic de chóta. Ní mór amachas le cóta báiste agus Paul mór an. Ach, mar sin, leis an téip brealáidir seo, is féidling dheisiú bhealach sealadach. Tá sé seo iontach dreamach. Mar sin, tá mi denán sin I legan bhór, téip a chur híomh bháin, as I chiimilte isteach mar sin, agus cínte go ggur tú téip an tíomh eile chomh. Agus an rud áling faoin téip seo, ní gá sisúr nó scían nó tadamh agad, féidir ghearra an éasca, agus an sin ciimiil an dácheán le chéile, agus tá a chóta deise agad, go sealadach cínte, ach tucha tú sláán agus cumada sé sin thú tírim agus tú mos sa bhórís. Nis, an úsáideach an téip sin a bheith agad. Rud eile beidir thárlach agus tú mai, le a bhróg. Beidir tréis tamil gomriseach de bhróg nó go meach an bán bainte ón róg. I ríist leis an téip iontach láidir seo, is féidir an téip úsáid. I ríist ní lean ach dheisiú sealadach ach déanna sé job iontach thuairt a bhaile sláán. Agus ná bíoch bhailart nó leisce ort annach chuid téip a chur bhór do bhróig. Agus I ríist túir sé seothú sláán as a bhórís. Sin coppla nod iontach campála díobh.